kä Addis Ababa, Ethiopia, kɛ cäŋ 17 ɛ pay 8 ɛmɛ, ruɔ̱n 2021. Ci nhial mi di̱t cɛ dɛm ɛlɔ̱ŋ mi mɔ. Ci nɛy ti cop kɛ bärɔw cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ ja̱ tɛth nhial. Cɛ duël ti ŋuan cɛ kɛ muɔl. Cɛ naath ti ŋuan kɛn cɛ kɛ juc rɛy dho̱rikiɛn. Kumɛ thi̱n lɛr ko tɔ bi nɛy tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ luäk rɛy wec kä Addis Ababa. Nhial ɛmɛ kɛnɛ mi dɛm, kɛnɛ mi dɛm ɛlɔ̱ŋ ɛ bɛ mi ce̱t kɛnɛ mɛ bɛ jɛ tuɔk ko dee naath derɛ yiëëkiɛn derɛ kɛ bath kiɛ derɛ kuak ti ŋuan kɛn derɛ kɛ muɔl. Cɛ duël ti ŋuan kɛn cɛ kɛ muɔl. Cɛ naath ti ŋuan kɛn cɛ kɛ juc duëlikiɛn rɛy wec kä Addis Ababa. Derɛ a cuɔ̱ŋ ɣöö tɔ dee kɔn diaal lɔcdan derɛ jiɛk mi naan ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Addis Ababa. Ɛn ɣöö tɔ ci naath cop bärɔw cikɛ tɛth nyiɛn kɛ naath ti kɔ̱kiɛn te te. Ti mɔ ji̱ buɔ̱ni dee kɔn diaal lɔcdan derɛ jiɛk kɛ diɛn ɛmɛndan ɛn. Cuɔ̱c in cucɛ kɛ dee kɔn diaal ɛ guic ɣöö cuɔ̱cdan bä ca dee guic kui̱ kɛl. Ɛ cuɔ̱c mi bec bec kɛ mi tëë mi ci bath ba go̱r ɣöö tɔ bi lɔc nɛɛni diaal ba jɛ ŋi̱i̱c bä lo̱c cɛ jiɛk kiɛ mi jiɛk min ci tuɔɔk. Cäŋ ni mɛn bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc kɛ ŋäc kɔn ɛ nhial ciɛ raan nɔŋ ɛmɔ, nhial ɛ duŋ Kuɔth. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tɔ ci pa̱r cikɛ rɔ mat. Kä cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nhial mi di̱i̱t cɛ dɛɛm. Ba tuɔɔk ɣöö tɔ bi piny bɛ thia̱a̱ŋ, bɛ ri diaal bɛ kɛ muɔl, bɛ ri diaal bɛ kɛ thia̱a̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi cɛ naath cɛ kɛ jek kɛ ɣöö jɛn la bi kɛ wäm mi di̱i̱t. Mi cɛ ben kɛ wäm mi di̱i̱t kä thilɛ gua̱a̱th mi dee rɔɔdɛ bar thi̱n la ji̱ a bar piny. Mi cɛ ji̱ bar piny kä guɔ̱m cɛ ji̱ ya̱t kä jiath kiɛ kä duel. Bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tɔ bɛ ji̱ moc kɛ buɔ̱t kiɛ bɛ yiëëdɛ bɛ jɛ bath. Ci lɔc naath jiääk kɛ mindan ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Addis Ababa kɛ cäŋ 17 kä pay 8 ruɔ̱n 2021. Bia tekɛ mal.